Ҫӗнӗ пулин те юсамалла. Вӑрмар районӗнчи Шӑхальте пурӑнакансене ҫул арканма пуҫлани пӑшӑрхантарать. Ӑна кунта 2017-мӗш ҫулта кӑна сарнӑ. Унтанпа Раҫҫей халӑх фрончӗн регионти уйрӑмӗн хастарӗсем ялта пӗрре мар пулнӑ. Хальхинче вӗсемпе пӗрле Екатерина Фомина та ҫула тухрӗ. Асфальт сарса парасса Шӑхальте пурӑнакансем тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Яла икке пайлакан Шарпаш юханшывӗ урлӑ хывнӑ кӗпер те канӑҫ паман вӗсене. Юхӑннӑскерпе ҫӳреме хӑрушӑ пулнӑ. 2017-мӗш ҫулта яла ырӑ хыпар ҫитсен тем пекех хӗпӗртенӗ. Ҫул тума республика укҫа уйӑрнӑ. Аукцион ирттерсе Чувашупрдор предприяти подрядчике суйланӑ. Конкурсра «Автодорсервис» пӗрлешӳ ҫӗнтернӗ. Икӗ ҫухрӑм ытла ҫул хакӗ 47 миллион та 400 пин тенкӗпе танлашнӑ. Питӗ савӑнтӑмӑр. Утма та кӑмӑллӑ, машинӑпа иртсе кайма питӗ хитре. Таса ҫулӗсем лайӑх. Но проекта йӑнӑш туни пирки строительсем подрядная организаци пӑртак тӗрӗс мар тесе шутлатпӑр эпир. Ялтан тухса кайнӑ ҫӗрте дамба уже иккӗмӗш ҫул пӗрмай ишӗлет, шӑтӑк-путӑк тухать, ҫурӑксем тухаҫҫӗ. И халь кашни кунах куратпӑр, что пирӗн ҫул тайӑлса пырать. Ҫак ҫула пока гаранти пур чухне пирӗн пурин те кӑмӑл туса юлас килет. Ку ыйтупа Шӑхальте пурӑнакансем Раҫҫей халӑх фрончӗн регионти уйрӑмне ҫитнӗ. Хастарсен ушкӑнӗ ку ҫула хӑй тимлӗхне илнӗ. Ҫак ҫула 2017-мӗш ҫулта тунӑ хыҫҫӑн тепӗр ҫулнех 2018-мӗш ҫулта ҫитменлӗхсем куҫа курӑнма пуҫларӗҫ. Асфальт ҫурӑлма пуҫларӗ. 50 метр тӑшкипе асфальт ҫурӑлни 3-4 сантиметр сарлака ҫурса пыни курӑнать. Тата тротуарсем саланнӑ вырӑнсем тупӑнчӗҫ. Ҫак сӑнӳкерчӗксене кӑҫалхи ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче тунӑ. Асфальт ҫурӑлса кайнӑ вырӑнсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килнӗ тӗле сапланӑччӗ ӗнтӗ. Асфальт ҫурӑлни вӑл мӗне пӗлтерет? Ҫулне хӑпартнӑ чух тӑприне ҫитнӗ чухлӗ хытарса пыманнипе кашни ҫул ҫак ҫул анса та анса пырать. Ҫавӑнпа та ҫӳлти асфальт ҫурӑлса та ҫурӑлса пырать. Ҫак вырӑнта пӗринче 7 сантиметр асфальт пурӑнса аннӑ, ку енче 8 сантиметр таран асфальт пурӑнса ларнӑ. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, пире пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрте 2018 ҫулта икӗ хутчен ҫак ҫула гарантипе гарантине пӑхӑнса ремонт тунӑ пулнӑ. Кӑҫал та халь ӗнтӗ ҫуркунне ҫитсессӗнех ҫак ҫула тепӗр хут гарантипе ремонт туса пынӑ. Ҫул айккисене курӑк акса ҫирӗплетменни те куҫкӗрет. Вӑрлӑх япӑххипе ҫапла пулчӗ тепӗр хут акӑпӑр, терӗ подрядчик. Ҫула тӑтӑшах юсама тивнине вара проект начар пулнипе сӑлтавларӗ. Ҫавах унпа ӗҫлеме вӑл хирӗҫлемен. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем заказчик пахалӑхсӑр проекта мӗнле йышӑнма пултарнинчен тӗлӗнеҫҫӗ. Чувашупрдор предприятин строительство пайӗн эксперчӗ Ирина Кузьмина ӑнлантарнӑ тӑрӑх, патшалӑх комиссийӗ ҫула йышӑннӑ чухне нимӗнле кӑлтӑк та асӑрхаман, строительство организацийӗ технологие пӑхӑнса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах проекта улшӑнусем кӗртме тивнине пытармасть вӑл. Ҫитменлӗхсене подрядчик пӗтерме шантарать. Ку уйӑхра ятарлӑ комисси ҫакна тепӗр хут тӗрӗслӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем те лару-тӑрӑва асӑрхаса тӑрӗҫ. Ҫул арканнин сӑлтавне палӑртас тесе экспертиза ирттерме сӗнеҫҫӗ вӗсем. Яла такӑр, тикӗс ҫул ҫитнӗшӗн савӑнмалла паллах. Анчах ӗҫе тӗплӗ, паха туманни кӑмӑла пӑсать. Пӗрисен явапсӑрлӑхӗшӗн теприсен нуша курмалла ан пултӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Солин.